Nyob zoo na kwv tij, kuv yuav coj peb mus saib tsob no mej twv, tsob no yog taab quas tsib, tsob no na. Zoo sab tau ntsib mej no peb mus saib kev noj peb caug ntawm Pub Thawj na kwv tij. Mej puas nco qab tsob no yog txiv dlaab tsi? Tsob no yog txiv quav tshis na, Moob Dlawb hu txiv, Moob Mleeg hu txiv quav tshis na. Ho Moob Dlawb, Moob Dlawb hu txiv quav tsho no, tsob no na. Moob Mleeg hu txiv quav tshis no. Moob Dlawb hu txiv quav tsho. Tsis paub has tas mej lub teb chaws ntawm mej puas muaj cov txiv no na. Ces teb chaws Nplog muaj ntau. Es kuv muab tsom rau mej saib na, cov txiv quav tsho, txiv quav tshis no na. Ntawm no yog cov yawg hav tsawb lab, tuaj luaj teb mas sab na, hav tsawb li hav tsawb li no xwb. Tab sis mas sab kawg nkaus na. Tuaj luaj plag tsawb no no, kuv tseem nplog toj hab no lawm. Tsoo hauv sab luaj tag npaum no lawm. Luaj ib hnub npaum no xwb lauj. Luaj teb tag ces kuv tus hlub mus noj npaum pej. Nej tsis tau pum kuv tus quas puj ces tus noj npaum pej os. Tom no ces yog tus noo kaus mom ces kuv tus tub hlub, ho tus nyob ntawm ne sab ces nws tus hluas nkauj. Tus no tus mej pum no kuj yog hluas nkauj hab. Tus no tshaj plaws los yog kuv tus tub tus hluas nkauj na, kuv tus tub tus no kaus mom. Noj tuab co es has tas cov Moob Nplog no mas tsis tau noj khoom thab des, noj tsaj nyob hav txwv na. Es tuaj noj no ces noj tuab co khoom nyob hav txwv, tuab co sawv pes tsawg tas pes tsawg hnub li lauj, puab muab coj los tso, tso es tej nws kub txag thiab es xyov puab tsau cov tshuaj nkaug Hmoob tua los tsis tsau li lauj. Tsis paub li lauj. Saib mas tseem tej tus zoo nkauj tsis mas txhav txhav xwb, coj los txhab xwb. Qhov no yog haus cawv xaws lawm kwv tij. Thawj lub npus peb caug, puab hu npus Glus, Glus, yog has lus Amelikas ces Glus. ທ່ານຄຳລຽນ Glus. ໃຫ້ດູດູຕິ ບໍ່ ຫາລູກເກຍ ຈັ່ງໃດເປີດມາຢ່າງນັ້ນເນາະ ພໍ່ຂອງໝູ່ເຮົານະ ທ່ານຄຳຊາຍເນາະ ພໍ່ຂອງໝູ່ເຮົາມາແຕ່ແຂວງວຽງຈັນວ່າຊັ້ນຊະເນາະ ຂໍຮຽນເຊີນເດີເນາະ ເປັນຜູ້ນຳໜ້າພາທາງເດ້ ເມື່ອກີ້ນີ້ ໂອ້ ເປັນປູ່ເປັນປ່ານີ້ ເພິ່ນກັບເພິ່ນເປັນລຸກຄຸກຄານນີ້ ປະໂທ ບໍ່ເປັນງ່າຍເນາະ ປັດຈຸບັນນີ້ເພິ່ນກະບຳນານມາແລ້ວເນາະ ແລ້ວກະຮຽນເຊີນເດີ ທ່ານຄຳໄພ ທ່ານຄຳ ເນາະ ເຂົ້າໄປເນາະ ຂໍຮຽນເຊີນເດີ Muaj cawv xaws hab, kuv thawj qhov es le los has ê ka lak ces los yog qhov tseem ceeb tshaj plaws yog cawv xaws. Ci ntawm lub thawj, thawj li txuj ci tsis muaj le los yam yoj tes yoj taw ces yeej yog mob mov. Qhov no mas kuv txhais tau has tas yam no hlais dej na, hlais dej, sab tes. Thaj no tsis yog thaj ua tsis dab. Ua le kev noj haus tsis muaj cov hluas nkauj Pub Thawj li na. Cov no tuaj coj es Pub Thawj quas puj mus xwb na. Cov hluas nkauj Pub Thawj ces ntshe nyob Thaib teb tag lawm. Nyaj teb tag. Ib ces Hmoob los ib yam nkaus, Nplog. Cov laug saib, cov laug, laug. Peb noj ces yog qos ntoo na, qos ntoo qos lab. ໂຄສົກ ໄປນຳ. ເອົາ ຍັງບາງສ່ວນໃດເນາະ ທີ່ຍັງບໍ່ທັນມາຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານຊີ້ນະ ກໍບອກກັນມາ ມາເບິ່ງມາຊົມເນາະ. ຄັນເຮົາບໍ່ເບິ່ງບໍ່ຊົມ ບໍ່ຮູ້ຮີດຮູ້ຄອງເນາະ. Tej tsaaj no ces txhais tau tias tej tsaaj nqa dlej ntag. Yeeb ncuab, yeeb ncuab mas txhais tau tias Amelikas, yeeb ncuab no yog tus neeg uas tsav rau yus na. Yeeb ncuab mas txhais tau li cas na? Tus tsav rau yus los yog tus pab pawg neeg tsav rau yus no ces ua yog yus yeeb ncuab, ua sib av sib cas. Tej no yog tus ntej na, tus ntej noj haus, noj haus. Cov ntej no peb cov Hmoob muaj yam.